Уруйдан, айхаллан, уһуннук чөмчүлэн! Үтэлээ, эрэккээн, үтэлээ! Платон Алексеевич Ойунскай саха саллаата ырыата хоһоон Сардаҕа сырдыгар сахабыт сиригэр барсабык партия бараахтыыр суолунан кыыһылчаан саллааттар кыыһаахтыыр уотунан үөрэтик-дьүөрэтик үктэтэн түһэрэн уруйдан, айхаллаан, уһуннук чөмчүлэн Хоһоонноох тойуктаах хомууна олоҕор бассабыык баартыйа бараахтыыр суолунан кыыһаахтыыр төлөннөөх кытарар уотунан өрөгөй күүскүтүн өрүтэ күүрдэҥҥит уруйдан, айхаллан, уһуннук чөмчүлээн Хараҥа батталлаах хаанардаах хапытаал, кырыыстаах олоҕун кыайаахтаан кыйдаахтаан, атаардаах хайаны алҕаһын дабайан, эрчимнээх тигилэх этинниин ньиргиэр, уруйдан, айхаллаан, уһуннук чөмчүлэн. Дорообо, алааһым Сирэҥкээх алааһым, эн дьоллоох мындаар, мин үөскээн үүммүтүм, дорообо кындалым. Кыракөөх кындалым, эн ньуурун үрдүгэр бу күнү көрбүтүм. Өйдүүбүн бу дьикти күлүмнэс суну, кытылык кылбааран кыҥкыны ыллыырын. Өйдүүбүн бу кэрэ сирэҥкээх хонууну. Кыра уол бэйэбин мин ийэм таптыырын мин манна иитиллэн атахпат турбутум, мин кырыыс оҕото кыргыс хаан буолбутум, эйиин эккээм, өстөөхпүт сааныра. Эн уолун сүрээн дьэ сиэтиэх буолара, эн уолун большевик, охсуһуу буойунун, эн уолун ырыаһыт, Элбэх тыл туйгуна сүрээн төлөнө кинини уматар, сүүһүнэн сүрээ дьэ туоттан дуоратар. Билигин бу томтор сылаас туой буоругар миниэн дьэпчэкэй көмүллэн сытаахтыыр. Билигин бу кындан сылаҥ күөх ньууругар мин таптыах кэм буора бу тураахтыыр. Бу күнү көрдөбүт Кэм бырастыы, эн буорун үрдүгэр кэриэспин этэбин, эн иэппит сүрэххин одоппот биэрэбин, бу ийэм сытаахтыыр, кэриэс буор бырастыы. Эбэккээм, көрдөһөр күттүөннээх, ааттаһар ахсааннаах, үөрэхтэн матарым дьэ кэллэ Үтэлээ, үөрэнэн үрүҥ күн сырдыгын көрөөрү, бу үтэ булаары сордоно турабын, бэс үөрэ мэлийдэ, тарбыт баранна, хара уу ааһымтыа, миэхэ биир үөрэнэр сылбын бүтэрэн, мүччү түһэрим бэрт улахан наадалаах Уол үөһэ тахсарбар биир үрдүк кирилиэс үтэлээ эбэккээм, үтэлээ, үтүөҕүм, төлүөҕүм, үлэһит хамначчыт иннигэр охсуһуом, эбэккээм, хамначчыт дьадаҥы хараҕын уулара хаарга тохтубат Хабала айаҕар таммалыыр, харчылаах куртаҕар кутуллар. Мин ону иэстэһим, соххордоҕолоҥ сору-муҥа суолга тохтубат, сиргэ тимирбэт, солкуобай харчынан кутуллан, тойоҥҥо-хотуҥҥа, баайга-талаҕа айаҕар кутуллар. Мин ону төттөрү төлөтүөм. Эбэккээм, үтэлээ, биир сыллаах тахсыбыт дабыйыым сууллара дьэ кэллэ, таҥнары курулаан аллараа үөдээҥҥэ дьэбэрэ түгэҕэр түһэрим дьэ буолла, өрүһүй, үтэлээ. Оҕотугар түспүт оҕонньор барахсан оронуттан туран, олорон бараахтаан, сыҥаһа маһыгар сыламнаан сыккыраан, күн уота күндээрэн көрбүтүн көрөн-көрөн баран көбдьүөрэ түстэҕэ. Абытай, абытай, атахпын уот сиэбит! Хайдах хаамыахпыный? Ханна барыахпыный? Тэллэхпин ыламмын тэскилээн көрдөҕүм, атахпын сиэтиэм доо, алдьархай доҕоор! диэхтээн тэллэҕин ылаахтаан тэскилээн бардаҕа. Санныгар сааныга сахсыарга түспүтүн сапсыйабын диэхтээн сандыгын өлөрдө, сарылыы түстэ. Ытаабыт, ырбайбыт. Тугу туһанаарыбын, тугу агарарыбын, орто дорой дойдуга олорорум буолуоҕай, элэктэн хаадьыттан, эрэттэн буруйтан, аданы, аманы тугу көрүөмүй, тугу билиэмий, халлааннаах таҥарам харайатан диэхтээн өттүгүн охсунна, өлүөҕүн баҕарда. Оһох тыаһын истэн оҥой-саҥай көрдө, иһиллии быһыытыйан ийэлээх киһи курдук «Ийэкээ, ийэкээ, ити туох тыаһыырый? Саламаат тыаһыыр дуо? Саламаат сиэхпит дуо? Чохообун көрдүҥ дуо? Чохообор куттуҥ дуо? Тоҕо саҥарбаккын? Тоҕо кыыһырдыҥ?» диэхтээн Бадьаллан тураахтаан, баттаҕа маҥхаллан, ыксаата, ыксайда. Саламаат сиэхтээри, салҕаллан тиийэхтээн, иэдьэгэй уутун истэ, иһигэр иигэ элбээтэ, таппыкка халынна, табыгын охсунна, хамнаабат буолбут, хабаҕа туолбут, буоһаҕарбыт, буорайбыт. Сытаахтаан эрээхтээн, сылдьыйатын иһиттэн сыччыйан таһар сыккырата сыппыт. Чэпчээбит, Чэбдьийбит, атын үлүгэрдик амах гына түспүт. Аҕалаах киһи курдук «Аҕаа, ампаар үрдүгэ анахтарбын көрүөхпүн үтэн кулу эрэ!» ыахтаан этэрбэһин үнүөхтээн-үнүөхтээн этэрбэһин уһулан этиспэхтии олордо. Хайаҕа хара сыыр анныгар халыҥ хаар ытыллан бурҕайар, халлааҥҥа Күөх урсун саалыгар хабыллар хатааһын оргуйар, халыҥ хаар суугунуур, хатааһын чуҥкунуур, силлиэ тыал сиксиллэр, сирэйгэ сипсийэр, сир, сир сирилиир. Биир оҕо пионер сүүрээхтиир, Битиргэс сүрэҕэ тиҥиргиир, аҕылаан өрүтэ тыыммахтыыр, атаҕа хаарынан ыһыахтыыр. Бэрт сэгэрэбит диэн бэс-бэскэ мичийэр, тиийэрэ буолуо диэн тиит-тииккэ сипсийэр, силлиэрэр, сипсийэр. Ийэбит аҕабыт илгэтин, иитиллэр ийэ буор сирбитин, Өстөөхтөр тэпсээри кэллилэр, өлөрө-өһөрө иһэллэр. Мин урут тиийдэрбиэн, мин тыллаан биэрдэрбиэн, үлүгэр мөлтөөтүн, үгүс дьон өлбөтүн, тэбэн биэр, тэйэн биэр. Сайаҕас сандал саас, күөх урсун күөнүгэр, күн отун күлүмэр, балаҕан иһиттэн баҕана төрдүттэн ойоммун, онньоммун, дьэргийэр, долгуйар дьэлгэлгэн уотугар, дьиэрэҥкэй тэбэммин дьиэртэ туойаммын, доргутум, долгутум. Билэҕит, билбэккит, сирийэҥ иэнигэр, симэҕин үрдүгэр, күн күлүҥ уотуттан, күөх унаар урсунтан ырыаһыт ыччаккыт, дьон-норуот дьолугар, дьол-соргу туһугар тускулбун тутаммын туойаахтыы турабын. Дьэ, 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 үөрүүлээх үөскүүлээх күн уотун күлүмэр, күөх урсун күөнүгэр, аныгы сэбинэн алаһа дьиэлэнэн, оҥостон олорон төрөтөр төрүөххүт, төркөтүн көрүөххүт, уһун дьол үрдүгэр, уоҕурар бэрдигэр, үүнүөххүт, үөскүөххүт. Массыына тэринэн, маҕыныыт күүһүнэн, салгыҥҥа тирэнэн, сатаны тэбинэн, көтөҥҥүн көрөҥҥүн, Күөх урсун күөнүгэр, күн уотун күлүмэр, сирийэҥ иэнигэр, симэҕин үрдүгэр Уйгулам, уруйдам! Астыбыт буурҕабыт быстыбыт былыта, алаарар халлааммар хараара көтөҥҥүн, санааны санньытар күлүгүҥ түстэ, сандаарар күндээрэр күммүтүн сапта, өрөгөй көтүүгэр халлааммын хаххалаан, өргөннөөх чаҕылхан таннары дапсыйан, дорҕоонноох этиҥин дарбаана ыллаан, долгуннаах ардаҕын дохсуннук түстэ. Быданар быстаахтыыр кэмнэрин кэллилэр, быйаҥнаах сирдэрин чэлгийэн эрэллэр, көҕөрөр мутукчан долгуйа хамныыр, күүрээннээх салгынын үүрээнэ турда. Сандаарар күндээрэр күөх сайыным саргылаан сайдан туругуран турдаҕына, көтөр кынаттаах бииһин ууһа көтөн кэлэн мунньахтаабыт эбит. Туох ааттаах моргуора буолла диэн туут балык Амма арасыныттан лаабычаанын хамсатан дагдайан тахсан лаһыллан сытан өндөйөн көрдө. Кыталым талахтара көстүбэт гына, кырылыс чыычаах биэһэ түспүт, ырыа-той кырааппыт, чыып-чаап диһи үксээбит. Чинэйэр, ханайар, тэйэр хайамма, кэтэх тыата үллэҥнэс гына, кэмэ да суох тыҥырахтаах өттө, барыта түмсүбүт, барыҥнаһа олорбут. Дааҕырҕаһыы, хааҕырҕаһыы улааппыт, дапсыҥнаһыы, даллаҥнаһыы сүрдэммит. Моргуордар улаатан, айдааннара элбэн, мунньахтара хайдан, тус-туспа тойон талбыттар, хандьыдаат туруорбуттар, тойон тойоннорун хайҕаһа олорбуттар. Мородоборго хомус быыһыттан моролуйан тахсан бокуойу суох кулдьугуруу-халдьыгырыы кута олорбут. Кус-хаас көтөр бииһиттэн кубаттан ордук ким баарый? Моонньун көрүн моонньулаахтан эрэ муоранан ордук муҥутуур бэт, кылбайар кынтайар быһыытын көрүн. Кынаттаахтан эрэ кыраайынан ордук, куба дуо диэн хоһооҥҥо киирбитэ, куоҕаҥныы-куоҕаҥныы хоҥкуначчы ыллыыра туоска суруллубута биэдэмэскэ биллибитэ. Тура олорон одуулаан көрдөхпүнэ, тойон буолуон куба сөптөөх эбит. Баттала суоҕуун, сүрэҕэ ырааһын, барахсаным маанылаах киһи диэтэ. Куба буола-буола, аар дьаалы, туох аанньытыгар туоска суруллубут үһүнүй? Тулайналыйбытын тухары толоро көндөй, иэдьигэй мэйии буолбат токне. Төрүөбүтүм тухары суортун ордук көтөр кынаттааҕы билэ иликпин. Көтөн күксүлүйэн, дьөлө хааҕырҕаан, туппутун эрэ тобута таҥсыйан, туйгун киһи мааны барахсан. Бэл диэтэр киниттэн киһи дьулайар. Бэйэҕит даҕаны билэргит буолуо, улуутуйар улуу тойон сиэнэ, улахан төрүттээх сүүнэ киһи, диэтэ. Сүрэх быар манньыйыах, сүрдээхтик умайыах, татыйык ыллыыра, тапталын туойара, тардара кутара, сүрэҕин туотара. Мин оҕом Лаанык кыыс, саҥа кыыс, саргы кыыс, мык-мык мыскычык, чик-чик чыгычык, үҥкүүлээн көтүөлээн битийэр бэйбэҥниир, үөрэхтээн көтөхтөөн күлээхтиир мичиҥниир, ытыһа тарбаҕа туллуктуу тарыптыыр, татыйык туойара, тапталын туотара, нуурайар чуумпу күөл дьиримнии истэрэ, нусхайар чугас күөл мичиҥнии күлэрэ. Мин оҕом Лаанык кыыс, күндү кыыс, көмүс кыыс, Туллукчаан, туорахчаан, куустахха, ыллахха, дьэ ордук ымастар, кугасчаан төбөтүн абыраан сыллатар. Будулҕан тумаҥҥа чыгдааннаах дьыбарга буорахпыт буруота бурҕаҥнаан оргуйар, түүннэри-күннэри түрбэттээн ытарга түннүктүүн үлэстиин барыта доргуйар. Биэс тарбах доҕоро бинтиэпкэ тиҥийэр, быысталы биэрбэккэ буулдьабыт ыйыылыыр, бааһырбыт бассабыык өрүтэ мэҥийэр, баастарын көрдөрөр хаанынан хардыргыыр. Хамандыыр, хаан хааҥҥа, кэннинэн кэхтимэ, хаатырга хандалы хараҥа хаайыытын хайыта сынньартан харыстан биэримэ, хаппытаал хабала ханна да хаалбатын, үлэһит былааһын көмүскүөх буоламмыт, үҥүүнү ыстыыгы тутаммыт турбуппут, өлөртөн куттаммат өрүөллэр буоламмыт, өлөрсөр охсуһар өргөһү туппуппут, баандаҕа баспытын биэриэхпит кэриэтэ, харса суох санаабыт халлааны хамнатыа, умайар, оргуйар, күлүмнүүр күн иитин халыйар хааннарбыт ууллара уматыа. Бинтиэпкэ доҕордоох буойуттар этибит, мин өллүм, мин эппин таһааран кириэппэс оҥоруҥ. Кытара сандааран умайан тэтэрбит, кытыастар былааҕы үрдүбэр туруоруҥ. Адаардаах арҕастаах таас дьааҥы анныгар, аргыардаах Аммаҕа мууһурбут буоругар, бааһырбыт бассабыык кириэһин эппитэ, барыбыт бааһырбыт сүрэхпит тэппитэ. Тукаам, оҕом өйдөөх оҕо буоллаҕыҥ дии, бу туох сөп турарый? диэн оҕонньор тирии имитэ олорон талкы диэки ыйда. Оҕото өйдөөх оҕо ону билбэт буолуо дуо, өйдөөх оҕо дэтээри, «Һэ, талкы буолбат дуо?» диэтэ. «Ии, оокком, биллээ, чэ кэл, талкыта талкылаа!» диэн аҕата үөрэн соруйбутунан барда. Өйдөөх оҕо хайдах үлэлэспэт буолуой, үлэлээбитинэн барда. Талкы тыаһа сүрдэннэ, оҕо тириттэ-хорутта, үлэттэн куотуон баҕарда. «Аҕаа, мин начаас наадабар тахсан киириим эрэ» диэтэ. «Чэ тукаам таҕыс, сэрэн, өр буолума» диэн аҕата сэрэтэн хаалла. Оҕото көһүттэр суох мэнигир, өйдөөх оҕо үлэ бүтэр кэмин билбэт буолуо дуо, киэһэ утуйар саҕана кэллэ. Оҕом өйдөөх оҕо билэр ээ, үлэ бүппүтүн кэннэ кэлэр. Тукаам, оҕом өйдөөх оҕо буоллаҕыҥ дии. Бүгүн бу мин иккилиим тугу гыммыттара буолуой? диэн аҕата ыйыта олордо. Өйдөөх оҕо туруо баара дуо? Өйдөөх оҕо «Һэ, тириини миппиттэрэ буолуо» диэтэ. «Ии, оокком, итини билбэт буолуо дуо? Чэ, кэл эрэ, кыратык сискин имитэ түһүүм. Өйдөөх оҕо сүрэҕэлдьээбэт баҕайыта» диэн аҕата оҕотун таһыйан сыбырҕатта. «Тукаам, ити мин эйигин тоҕо таһыйбытым буолуой?» диэн аҕата оҕотуттан ыйыта сытта. Өйдөөх оҕо туруо баара дуо? Ити дуо, ити дуо, ити, ити үлэни үлэлииргэ өйдөөх буол, сүрэҕэлдьиири билбэт акаары буол диэн таһыйбытыҥ буолуо диэн хараҕын уутун сотунна. Уу, оокком, өйдөөх оҕо үөрэхпин өйдөөбүт ээ диэн аҕата оҕотун хайгыы сыппыта үһү. Көр, өйдөөх оҕо ол курдук барыны барытын өйдүүр, билэр. Тааттаталыы хонуутун хабыллар хаба ортотунан көнө сүүрэн киирбит наммарарах үрдүгэр дэлбэрийбит диэн сиргэ ахсынньылыыр ыйдарбыт алысханнаах тымныытыгар халыҥ хаарга баттаппыт оһоҕун хара тырыбыгар. Быыкаа балаҕан иһигэр биир уол оҕо бургу окко түспүтэ үһү. Дьэ туран боҕобут сүрэхтэммитинэн сэлэпсиэп дохсун эдэр сааһыгар дьохсоҕон уола Дохсоруускай ситэн силлиэрэн туруута ойуун ууһа удьуордаах Ойуунускай оҕочоос дэтэн дьоҥҥо-сэргэҕэ биллибит дьоһун сураҕа тэнийбит. Сыл хонук элэстэнэн, Былатыан уолбут барахсан, улдьаа мэник сааһан, олох кыалларын өйдүүр, ону-маны ырыҥалыыр, киһи буолан улаатар. Хата, кини дьолугар, чугас Наммара төрдүгэр оскуола аһыллар буолбут, Былатыан үөрэххэ улахан баҕалаах, ас, таҥас тиийбэтэ киниэхэ абалаах. Эбэккэм, көрдөһөр күттүөннээх, ааттаһар ахсааннаах, үөрэхтэн матарым дьэ кэллэ, үтэлэ үөрэнэн үрүҥ күн сырдыгын көрөөрү, бу үтэ булаары сордоно турабын, бэс үөрэмэлийдэ, тарбыт баранна, хара уу ааһымтыа, үтэлэ, эбэккэм үтэлэ, үтүөҕүн төлүөҕүм, үлэһит, хамначчыт иннигэр охсуһум. Сааскы халаан кэнниттэн сайын буолан, Таатта уута нэлиһийэ устара, нүөлсүйбүт оттоох хочо күөҕүнэн долгуйара, Оҕо ыччат тохтобулга мустан оонньуур буолара, онно биһиги Былатыаммыт олоҥхолоон дуоратара, ырыа-тойук туойара, араас кэпсээн кэпсиирэ. Кэккэлэ алааска үгүстүк үттэнэрэ, хатын чаран саҕатыгар үтүө-мааны доҕоччубун сүөкүччэтин күүтэрэ, кылбаарар кынат Таах, кыталыктан ордук, тырымныы чыычааҕым, тыкаара далбарым, сүрэҕим сөбүлүүр, сүөкүччэ доҕорум, түннээх халлааным, төлөөннөөх мичээрэ, күлүмнүүрүм курдук, күндү, күлэр мичик, хаастаах харахтарын хайҕаан умсугуйдум. Былытын оҕо эрдэҕиттэн ийэтин үүтүн кытта иҥэриммит имэҥнээх, Саха дьонун былыргытын олоҥхотун тойугун олус таптаан истэрэ, Дьулуруйар Ньургун Боотур сырыыларын сылдьара, Добун ыйын мөккүөрүн, мөккүһүн баҕарара. Чобоо сытыы уолчааны нэһилиэк дьоно мунньахтаан, дьоллоох Дьокуускай куоракка үөрэнэргэ уурбуттар. Суруксут буолан кэлиэ, бэйэбитин абырыы, Араас үҥсүү кумааҕытын үчүгэйдик оҥоруо. Былатын, быстыбыт батараак оҕото, барыга бастакы эн буолтун, баламат батталы, баайдары барыырга барабаан охсоҥҥун, бэнтиэпкэ сомуогун тардаҥҥын, бөрөнү ыстыыктыы туттаҥҥын, баргыытыы ньиргийэн, чугдааран турбутун. Алдьархайдаах, аналлаах, оһоллоох олохтон Атахпыт тиһэҕин араара табан, көмүс-сэмэгэт күүһүн көтүрэн, көҥүлү хаайбыт күтүр ыраахтааҕы күндү буоргун күл оҥорон, күнү көрдөрүөҕүн, көҥүлү таһаарыаҕын. Бастакы саҥалыы баһылык. Бастакы саҥалыы ырыаһыт. Бастакы сахалыы учуонай. Эн буолтун. Түөрэҕим субут, төлкө төннүбүт сахачаан норуотун киһилии кэскилин, үөрүүлээх олоҕун, саргытын, талаанын саҥалыы саҕалыыр баатыра эн буолтун. Номох буолбут кылгас олох, эриэ-дэхси буолбатах, үрүн күннээх, хара түүннээх, албан ааттаах, балыырдаах, үөрүүлээх, хомолтолоох, дьоллоох туску суорума суол, өлөн баран тэпсиллии, тиллэн кэлэн эргиллии. Бу күнү ким төрүөн көрбөтөй, бу сиргэ ким төрүөн өлбөтөй, мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Эппитин курдук буолла, кэрэ санаата туолла. Дьэ, ырыата ылланна, дьэ, аата ааттанна. Үс саха төрүөҕэр, үөрүүлээх күнүгэр, эн ырыаҥ ылланна, эн аатыҥ ааттанна. Аныгытын даҕаны ааһар устар үйэлэр арҕастарын нөҥүөлүү алтан чуораан куолаһын айаара чугдаара турдун. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Уруйдан, айхаллан, уһуннук чөмчүлэн! Үтэлээ, эрэккэ, үтэлээ! Эн ырыаҥ ылланна.